lapanga pen khandoli achomang atom puthot kar benglong arlo PMGS wa towar customer along ke kham khedon thu lumsa chirarong rat tangka chirungsi towar ka chislam Resimpan pen bangke tham UPRF kachingna Kardom pinipranta bertalong penili sami jilihan sepi non arjik tha bertang ton pen Tapat langkeroy pen khanduli kachileng PMGSY atowar customer porhut lapang apen khanduli achomangatum ki kham khedun kedoko kajok adimalong towar customer nang jelar langkeroy pen langhempi atowar ki hut ponrong ajok meghalaya hoy kidorat Kar Benglong Autonomous Council Kacharia Tumaphan Aning Kang Samse Chebaklang Pon Bangso Ada Katawar Nangtum Nangklemri Laki Meghalaya Longle Patoiti Politik Kar Be Tumaphan Erong Penamat Nangplung Labji Tepat benar soalnya ni Klemri itu Meghalaya Longle Namun nang tumla so tuar klem bom mulut ni tumge kena ya kong musuh nang thori mana nang tumgar bidum kan ni tumge nang plung rugi nang short flood di panse Cuma tumge ni wang dan son suang bom BJP Sarkar Charilong lo polote Kachilar Rangko Lapen Arong Penamatsi RJ nang lar plot popusi Ningje Pon Bonta Piniar Nia Bangke Nilito Maphana Bangke Meghalaya Pensi nang Kelara Sonsi Nitum Chetheklong Rong Tang por ni tum kachini non labang so BP long te puri porton pu mane kaddu ko beta kaching thor kaddu ko beta nang lar flop je pu mesen non mang ke ni to phan ke non ni tum chini tho bang ke puri porton ka lelo ne tum arong amat Meghalaya phan nang ke lar bate Meghalaya phan nang ko dai sonsi ni tum che thek long lo Ahok Bangsolam Munthi Dampen Lang Iktha Kar Benglong Life ke lang ratatum Langke roy lake kar benglong along lebinong bota Meghalaya ratatum methang along le kachikrong pen ahoy kido ratatum maphan ison pen ison kapasik sakasai dengpon bomna bangsong thek lake non langke roy pen khanduli ada customer ponangji PMGSY atowar customer hot lapang up pen khanduli achomang atum bangpaksi kham khedun Bangso hot jongsi bangso towar nang tum klembor I det polote arong penamatsi nang plung edjipusi karbia ratatum maphan kether paduponno tepat benar soalnya ni Klemri itu Meghalaya Longle Namun nang tumla so tuar klem bom mulut ni tumge kena ya kong musuh nang thori mana nang tumgar bidum kan ni tumge nang plung rugi nang short flood di panse cuma tumge ni wang dan son suang bom Lapua nakisung pen kido ke thaknang ahoy kido ratatum maphan Kar Benglong Autonomous Council pen kilang don pronga bangke Meghalaya ahoy kido tumaphan bangke Meghalaya pentok nang kelar thulaploma pasi chithan thurong tang por ni tum kachini non labang so BP long te puri porton pu mane kaddu ko beta kaching thor kaddu ko beta nang lar flop je pu mesen non mang ke ni to phan ke non ni tum chini tho bang ke puri porton ka lelo ne tum arong amat Meghalaya phan nang kelar bate Meghalaya phan nang ko dai sonsi ni tum che thek long lo along amai kaparo pon hot Kar Benglong Autonomous Council CM Tuluram Ronghang ahin pen kaning che ponber chujeng pat jeranta Kar Benglong along le bangaphan pithek thepu sitanon ke kilometer along le abangke Meghalaya sor long le nang ke par thulu Tuluram Ronghang sar kipu ke inchi sita Meghalaya panta pipe Nagaland panta pipe seningje ka eningje bom gemete sinon bang ke kilometer sisi kibat thulo pu arlo nang kilo ngela so alam puthak ke rada so tum bang ke chuning ri bang la hello meghini pen se alang di Tuluram sar se wang lo na dak arong rada so phan nang char ju nang tar lip lo pulong te alang di chini Nilito maphana bangke Meghalaya si nang parlo derlo Kar Benglong Autonomous Council atumpen nang kelang le bangke thek daklo lapan ahoy kido arada phana bangke Kar Benglong Autonomous Council atum nang koi rock binong luputa aning kipung arada dum ningje bontu total Meghalaya si nang parlu dat bin nong lo amke ni tum tuara velo lang hia velo thang ta velo thang facility ta long lo an non mang ni tum ka chini pe mia bang ke
nili to phani ke lang le kwarmen pen ke lang le jokta nang tu mar lu pen kam claim edlo pusini tum kroi pe melo athe son not of hiziti dawe athe ni tum ge school isido LP school isido montala bangsa school to me master awe lapen piniar nyan tame puling son tar ke dak sido bom lang tame ni tum phan ke nang koi rok bin nonglo kar biang long ke the ke ding tum la son se ni tum chuma tha pe melo ke dang tang por bang kongres achari hutame kapre ka tum tame bang pang tang klong ma se du tilo piniar nya man ke ni tum mek thek dak lo nang li tum han nang koi rok bin nong son se thek long lo la se non prap jing Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Atomben Methang Rachari Alea Panpu Mathapen Maelong Ningje Chotchera Aduya Hoi Kacharai Komjia Sayamu Abang Klempon Asote Misenji Methang Karbi Anglong Along Le Kacharai Komjapan Penap Anki Der Chatate Langhem Pipen Bersing Tiso Lapen Hamran Pen Denelingi Karbi Anglong Live Sorkar aphan towar chulang dorsi lakha serkep amreng constituency kaparo jirikindeng pen kahelo kilometer krepo inglong arlokedo lumsajur arong aradatum lagni sosean atangka chirong rentise towar kacheselampon labangso towar lake don trokep ahem tonatumsi check engine chojor chapen kabirti atangka chirong chorek pensi selampon no Lasongbong aning kemi naya bangku Bidyaram terang alang ditum hemtun isipen lak isira suru inkoyan atangka bardonsi bangso towar ka selamalong thedung kacherak chetopidunglo labangso arong lake non headpen kalilo hako karbeng longalong British market areng kilogatum nangke dopa prangadim lopule udam sita henuni athe karbeng longalong bod bazar podinke dak lumsa jaraphan hendo Lasi nonan ningkan pharu suse pleng derapida sang imu dowa imu kachonam dam jiaphan kedam kewang jia towar kavedere jok nilitum rongardo kidukelak hemejang roi chelang petpen sai jokje towar chesalam nang koklopusi hadak arong radatum ningduk alamthi nache thandu niti non parivartana sarkar ke dobama porhot Karbi Anglong Autonomous Council pen nilitum akisung nang chini pen nang charabdon vek thaputa lumsajur arong adadum Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethikiding mate team Karbi Anglong aphan kachoningwi padopon jirikindeng pen something inti Karbi Anglong live Manja Police Station angkang Pitai Jolalong Karbi Anglong Police atum bangketam UPRF klempang atum aphan risimpen pen neping nanglong Karbi Anglong ardo nonanta cookie clamper asontum juijam langpuke angthek klangdatno kedam tangani Karbi Anglong police atumpen cookie resim kakta kachesong ajha kasongja lapen klembang atumaphan neping nangpon bom sidame kedam tang arkoni phaingka rahini ani UPRF pu cookie resim kakta pen kachesong bangkethong klembang atumaphan nepthulong Birta kelong dona tengke Manja Police Station angkang Pitai Jol Podemalong Ajha UPRF klempang atum Chepachong Bompu Arlo pen Birta kelong ateng DSP Nahid Karishma Japon Lindsay Bokajan STPO John Das OC Jitu Muni Deka Moblik Bhamma Lapen 20th Battalion CRPF atum Chelang Rapet Ketar Likdama Hotsi Arjun Kuki Cheparjan Pountical Singson CE Milan Kuki Lapen Paulun Ushu Po Bangketham UPRF klempang atum Neplong Kenebahut alang litum ari dengpen 32 pistol isi amukireng muni lapen tangka mobile hayu longpon alang litum bangkethom aphanta Manja Police Station long case number 02/21 under section 120B/121A/387 IPC R/W251 A armsec Pabon Ponlo News Text Report Karbi Anglong Live Lakhainka Rapon Nilip MSC constituency angkang Koilamati pen kahelo kilometer capso se diagram LP school along ke ongdung avar saika duria jok Charlie Somaratum kisungna non appear theke loke chardi thek bek nangji jongsi loke chardi avete peer theke somdun ingting ko kasonsi nangma Laso joini si Karbi Anglong Autonomous Council Education asai kamahin penta ke Charlie Anathu RDPC Inglong atokanu adimalongta school ahem kimdamsi osomara tumaphan lokapachadi avarsai pipondo Sitami isi ningduk memia bangke ajha kadimalong pini arni anta school ahem kelang ke pangkrea jok osomara tum ke Charlie Anathu katiko kasonsi thekponnong
Lason thak thakse Daigrung LP School phanta chijin somimi Inglong hawar kidu ka hemton au sumara tumaphan Thoyan School kapadun mubejok labangso school alongse lopa Charlie dun bomlo Sitame penangan awarsa kadurejok loke Charlie anathu katikogason dukokno Kang niang hoy kadure barpi barso hem kabe mesan ki jona lang kabe pen chenglok ason tin amota kadure ason dukoklo Bangso School upon Puthot Inthorponra, Mason Kechari Avarsa Kipi Ponje Pansi, Hadagar Radatum, Karbang Autonomous Council, Education Asakamapan, Kachoningri, Padupon. Koilamati Pen Samson Ninti, Karbang Long Life. Self-help group atomapan kachong thupensi BJP atoke mai kapadopon pasi sami lang solong Congress racharia songatum chirok to mai kapadopon hot KADCC kongchun bang Sonjip Teron ninjepon Kedamtang ar koini phaingko rakit hamani sami lang so hithialong KMCC atum kapen khada tengpen sami lang so Primary Congress Committee atum chirok to mai kapadopon Sami langso PCC amai phu Rajan tok bipen kache phamphu bangso amai long aluhi sarpo aman pen KADCC amai phu mate HAD Minister Barim Khorsing Ingti KADCC Kongchun bang Sonjip Teron Karbanglong District Youth Congress Committee Kongchun bang Harmon Singh Ingti Korkanthi Mondol Congress Committee amai phu Harsing Kro Sami langso Block Congress amai phu Potmo rong hangatum pendanglok penangan Congress Songjapiatum Chitongdon Mailong HAD Minister Barim Khorsing Ingti kaning jatenke Congress aracharia songatumke radaphan kelang paching barasong but a non ke charipot bam BJP asarkar atumke hormu anam kapaso lapen radaphan kachong thuilok asarkar lasi kiwangji MLA election hotpenke puthot Congress aphan pahai thina popusi ningjepon Halapu KADCC Kongchun bang Sonjip Teron pen lam theke jaike Rajiv Gandhi Nyay Scheme pen BPL family tumapan chiklo ejanalong tangka suri troxira pharo piponji Bangso scheme Congress tumke chari aja kong kachirai demalong amke Bangso scheme pipon bomlo Lasiningkan suri hini ra inquiry isyaningkan asamalong tak ke chari aja kong longlote Bangso avarsai 120 unit an Rihingami anam lapen microfinance salon ke na tumaphanta akera piponjipu APCC amaipu ahinpen kichakpon padotang lopusi ningjepon Anparta BJP tum self-help group amenpen mai padoji tupo BJP amai penakiti laksong kachong thupen loksi mai kapadoi lasi BJP atumaphan cherenang chiputa ningjepon Langli sar ripun bora sar langli sula support announce lo so scheme je 2021 Congress nitu sarkar nitum kewang lopulote Rajiv Gandhi Nyay Scheme nitum Congress ahin pen nitum BPL family so arlo tumpan 7,500 monthly piponigji that pen 120 unit current la so apotai tum 3 PPUG la pen microfinance pen loan ke na tum hanta de rasa microfinance long kan ma rin dhap do kan ma preng hai dul hai preng hai da tu kupon ji pusi nitum lam chak ji pipon lo nitum APCC president sita athe lahai laloje la BJP aphan ko son si tum kichire naing ma radatum hai lam si chethan lo athe ma BJP atum along tin amai meeting long sita how kecheng sipen Modi sarkar bangwe ko pen Modi sarkar ke bang pen sita latum kecheng sipen si kichobai lamining je 15 lakh alam pen la pen non antara swa kichobai mang juje lang asi non bang ta ko rat tuma thengno ta ko la self help group tuma men pen sita ko pacho baili lo self help group men pen self help group meeting pupo ha self help group lo hadak kele meet amai meeting long kele damang ekdom BJP affect ekdom amai meeting binakiti asi tumi jong ta la hai pen nangan self help group tumta hai la alam che tha Dong muka pen Samsung inti Karbang Long Live Tante pini prantam berta kalau pos kang tonik lo domi thakmi kardong